Der Mike zornt wegen seiner Alden. Und die schreibt dann ihm und alle anderen einen Abschiedsbrief mit der vollen Wahrheit. Und die Brief soll der Pfarrer nach ihrem Tod dene Leit geben. Danach verschwindt's zu ihrer erschiegelten Mutter nach Preißen und sei Alter warnt ihrer nach. Die Ivi kimmt zufällig z Lansing vorbei und derer taugt die ganze Gschicht aa net extra. Der Felix und der Philipp gingen in Disco und der Gregor gibt ihr an Flori als Aufpasser mit. Den laren's aber heimlich an Schnaps in sei Glasl eine, dass er sternhagelblau heimkimmt, und der Gregor sagt, dass er's beim nächsten Mal allein gehen lässt. Der Brunnerwirt fangt an mit em Essen ausfahren und das haut ganz gut hin. D'Rosi macht mit seinem Gschamsterer a Gstanzlsingerts, aber die preißischen Gstanzln von Flüchtlingsbuam gefallen die Leit am allerbessern. Der Patrick glaubt der Kathi net, dass mer vor einem Lichtmasten nimmer dani kimmt, weil mer sich im Schneidersitz um ihn rumhockt, und probiert's aus. Kathi lasst ihm aber nachher a halbe Stund hängen, bis ihm die Landweiber dani helfen. Für das sperrt er's danach in a Kammer voller gstinkertem Kas ein. D'Ur-Uri legt der Obst in Rum ein für Weihnachten. Aber der Flori mit seine Saufbrieder frisst mehr wie die Hälften außer. Das möcht er am anderen Tag vertuschen und lart an gkauften Rumtopf eine. Schließlich lart aber d'Ur-Uri selber unversehens a Salz statt an Zucker rein. Und der Flori darf alles wegschmeißen und freut sich, dass er net aufkimmt. Toni geht mit Patrick in Disco. Der schenkt der Kathi aus Jux a Schmier gegen a Pfalten in der Fratzen. Und s Hummerl findt die Schmier und meint, die wäret für sie vom Berli. Sie kimmt zwar bald drauf, wie's wirklich is, aber vorm Patrick markieren's, dass s miteinander übers Kreuz han. Der Joschi is hinter an Weiberts her und batzt a Bildl von derer an d'Wend neben Gerstl sein Standl und verzählt es an Sascha. Der Gerstl derwischt ihn aber und jetzt glaubt er, dass ihm der Sascha verpfiffen hat.